Nonna vieni qui Nerf this Bitch Come on Face me Face me Ce la fai Ah non ci puoi salire sopra Dai che merda No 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 Ok Saved Saved E non dite che non c'ho il pollice verde Che se ci salto sopra Go No Johnny Non me lo dire Non me lo dire Che non posso mi scendere No Che cazzo ho fatto Non me lo dire No Dai Vedi che ho anche abbassato Fa tutto a puttana Raga lancio il missile Storto Vado sul pianeta Sbagliato Torna giù Torna giù Via Oh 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 Ma che Eh Feel stuck man Ma dove vai Ma dove vai Che se ti aro a coltellate Ma ti mangio Eh Can you feel the DPS Bitch Eh Can you feel it Muori Muori Stronzo Glicciato Dai Non ti affetto Ciao Guragun Ma io già salutato Prima non ti ho salutato Perdonami Ma che cazzo Johnny Ma che cazzo Era quel coso Ci arriviamo Lo facciamo Lo facciamo signorine I'm an Albatross Oh no Quasi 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 Guarda Guarda Vinci Johnny Tu vuoi fottere me Brutto stronzo Tu vuoi fottere me Unity Cioè Hai capito Hai capito Mia piccola armor Unity No Unity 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 Grazie a tutti